Tata tertib penyelenggaraan seleksi dengan metode Computer Assisted Test atau CAT BKN. Pertama, peserta hadir paling